Si mai, dwi wedi mynd am dro i'r traeth. Dyma fi ar y traeth, efo Ynys môn tu ôl i fi, a Ynys seiriol, a traeth lafan, a'r gogarth a pen mae'n mawr. <laughs> Heddiw, dwi am siarad am fynd am dro, cerddad, cerddad rhoi un troed o flaen y llall. Dwi'n licio cerdded. Mae o'n ffordd dda o ymlacio. Ymlacio. A peidio meddwl am ddim byd. Peidio ysbio'r teli, neu ysbio'r ffôn, neu ysbio'r y cyfrifiadur, y laptop, Does dim byd yn tynnu fy sylw, yn tynnu fy sylw, fatha'r ffôn, ffôn yn tynnu, tynnu fy sylw. Na, dim byd i dynnu fy sylw pan dwi'n cerddad. Mae'n gyfle i gael awyr iach, awyr iach, ac um, peidio poeni, peidio stresio. Mae yna fel myfyrio. Myfyrio, fel. Hmm, myfyrio. <laughs> mae cerddad yn fath o fyfyrio i fi. A mae o'n ymarfer corff, wrth gwrs, y corff, ymarfer, ymarfer corff. Mae cerddad yn ffordd da o ymarfer corff. Mae na lot o mathau gwahanol o ymarfer corff. Rhedag. Rhedag. Dringo. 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 Mynyddoedd. Dringo mynyddoedd. Nofio. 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 Nofio, ynddo? Yn e, y dŵr. Nofio. Yn y môr. E, Dwi'n licio nofio yn y môr. Ond... Yn e, yr haf, ie. Yeah pam di ddim... Wuh, pam di ddim yn oer. Mae'n well gen i'n nofio yn y môr pam mae'n gynes, pam mae'r tywydd, pam mae'r tywydd yn gynes a pam mae'r hael allan. Ond ia, fo hoff y corff ydy cerddad. Pam? Wel, mae o'n hawdd. <laughs> Dydych chi ddim yn blino gymaint wrth gerddad. Dach chi ddim yn chwsu. Da chi ddim yn chwsu gymaint yn cerddad. Dach chi ddim yn colli gwynt wrth gerddad. Mae cerddad yn eitha rhad. Dydy o ddim yn ddryd. Dydy chi ddim angen gwario pres i gerddad. Dach chi ddim angen dillad posh a leicra neu beic. Wrth gwrs mae seiclo yn seiclo beic yn boblogaidd iawn um, ond mae beigs yn, yn gallu bod yn ddrud ond na, cerddad, mae cerddad yn rhad rhad ac am ddim yn um, oedig os ydych chi'n byw wrth y môr neu byw wrth y mynyddoedd neu yn y wlad um, neu yn y dre mae yna lot o parciau yn y dre cymryd fy amser Does da'n ddim bris. Does, dwi ddim angen... O, oh, dwi'n hwyr, dwi'n hwyr. <laughs> na, na, na. Does da'n ddim bris. Uh, enwedig rwan. Rwan yn, yn ystod Covid-19. Mae yna ddigon o amser. Dyna di'r peth efo cerdded. Da chi angen lot o amser. Da chi angen lot o amser i gerddad os da chi'n cerddad i'r siop neu mynd am dro ar hyd y traeth, mae o'n cymryd lot o amser. Ond, os oes gennych chi ddigon o amser, mae cerddad yn, yn ffordd da o amlacio, ffordd da o glirio'r pen, clirio y pen, ac amser i feddwl, ac amser i beidio meddwl. <laughs> os di ei synwyr. Ie, yeah, dyna ni. Dyna mae efo fideo am fynd am dro ac am gerafad. Ta-ta!